Hi Thingbung khuo, Dima Hasao District a nih. Road. Kan motor fena a se leiin kan um sawng an ta. Hei hi ṭawngṭaina lampui a nih. Hmun chen ei ti, Thingbung Village ang ti mei ti hi van zie. Presbyterian Church of India, Bungzawl District, Pathien le inpawlna hmun thienghlim, The Holy Priesthood Council with God, Thingbung ti a nih. Hi ṭawngṭaina tlang panna lampui a nih. Tuta hi tienga hung inlang hai khu Thingbung khuo. Lo hmu nuomtuhai ta ding ei ti a, ei hung lak a nih. Dima Hasao District-a um a nih a, Thingbung khuo hi inhnui em em chun mi tam tak hai khawma an hang fang hlak a nih, Thingbung khuo hai hi. Hi cross khawm insang deu a um a. Lai hin ṭawngṭaina an nei hlak a nih. Presbyterian Church of India ṭawngṭaina maicham, Vawngzawl Biel, Upa Lalthumlien Thiek, a hmun Thingbung, a hun 28 thla 10 2012 kuma an lo indin a nih. An thaw ṭha khawp el. Hi hi cross a nih a. Street light hai khawm a um vawng a. Hmai mual le tlang hai khawm hi a sawt um em em el a nih. Hi va khu Thingbung khuo. Hi va khu Thingbung khuo a nih. Dima Hasao District-a um a nih. Lo thlir nuomtuhai ta dingin ei hung thlir a, subscribe, view ti hai khawm kha in hung thaw pek ei hang nuom a nih. Hi va khi Jio Tower a nih. Hi ṭawngṭaina tlang hang panna step lampui a nih a. An hnui khawp el. Hei khu Thingbung khuo a nih a.